Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam ini ketemu lagi di channel saya Basar Luce 22. Ini kebetulan malam hari ini ada perintah dari Polda kita untuk membuatkan obat batuk tradisional. Ya, yang nanti bahan-bahannya akan kita review malam hari ini, akan kita buat untuk mengobati batuk secara alami atau herbal yang kita buat. Dan kebetulan pada malam hari ini adalah pukul setengah 12 lewat 10 menit. Kasihan ini batuk keluarga kita, jadi jangan sebentar-sebentar mengandalkan obat-obat generik. Selama masih bisa, kita buat dengan cara herbal dan bahan-bahan yang sudah tersedia di alam kita. Ini Poldanya guys, kebetulan lagi hamil tua ini, pulang kasihan ini batuk-batuk. Polda, polisi dapur maksudnya itu pemirsa. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya, serta share dan nyalakan lonceng notifikasinya. Ini berada di dapur, kita akan mulai dan akan saya sampaikan bahan-bahannya. Yang paling penting dan yang paling agak sulit ini madu asli tawon gunung. Itu terdengar pemirsa masih batuk-batuk. Jangan salah, ini kok warnanya beda karena unsur dari madu itu adalah kandungan tar yang ada di bunga. Jadi bunga apa yang dihasilkan tawon itu sendiri akan menghasilkan warna yang berbeda juga, serta cita rasa yang beda. Bahan-bahannya adalah madu, nanti secukupnya kita campurkan setelah racikannya selesai. Bahan-bahannya adalah ini cengkeh hasil dari kebun kita sendiri, merica juga demikian, jeruk yang memang kita tanam di lingkungan rumah kita sendiri juga. Nanti kita akan haluskan atau kita gerus cengkeh dan mericanya serta dicampur dengan jeruk. Kita rebus dan kita saring nanti. Selamat menyaksikan. Kenapa? Nah, pemirsa, kita cuci dulu. Kita pastikan biar bersih, biar steril. Ini lada jeruknya, dan ini cengkeh secukupnya kita cuci dulu. Ini sudah ada banyak, kita bersihkan dulu. Nanti kita buang airnya. Dan ini kebetulan kan sudah bersih, jadi ini ditaruh di sini supaya kita haluskan dulu. Di sini jangan dikasih garam, apalagi cabai. Jangan, bos. Pelan-pelan kita haluskan. Dia tidak kayak obat-obat generik yang ada di warung, itu tidak langsung sembuhnya, cuman dia akan menimbulkan efek hangat di tenggorokan dan di badan, tapi ya agak lama juga pemirsa. Cuman tuntas, besok pagi akan lebih ringan, biasanya 2 atau 1 hari setelah itu akan sembuh secara total. Dan jangan lupa madunya disiapkan, itu direbus dengan air yang kita rebus, air matang atau air mentah nggak apa-apa, nanti kita panaskan dengan suhu yang maksimal. Kita kasih air dari keran tapi bersih ini. Kita buat air ini 1 gelas. Nanti
kita usahakan menjadi setengah gelas saja, gitu pemirsa. Nah, ini pemirsa yang sudah kita haluskan. Bahan-bahannya tadi hanya lada atau merica hitam yang sudah dibuat, dikumpulkan dengan cengkeh yang sudah kering. Sekarang kita masukkan ke dalam air yang sedang kita rebus. Nah, masukkan ke sini. Cara meminumnya nanti dalam kondisi hangat, bukan panas. Ingat, kondisi hangat. Dan air jeruk ini jangan direbus langsung ke sana, karena unsurnya akan berkurang unsurnya. Nanti ketika mau diminum baru kita peraskan jeruk ini secukupnya saja, sesuai dengan selera asamnya. Begitu juga dengan madunya, diadukkan di situ sesuai dengan takaran yang selera kita. Jangan terlalu banyak karena efeknya juga beda, akan terlalu panas. Gitu. Selamat mencoba, salam sehat dan salam bersih selalu. Mantap, keluarga sehat, idaman semua keluarga. Ini jeruk yang saya sebutkan tadi adalah jeruk nipis, ya, atau jeruk obat, bahasanya seperti itu. Pastikan betul-betul air mendidih dengan baik dan apinya jangan terlalu kecil atau terlalu besar, sedang saja ketika sudah mendidih. Supaya betul-betul tingkat kematangannya sempurna. Dan pemirsa, bisa saja dengan gula merah, tapi gula merah itu yang baik adalah gula aren. Gula aren yang pengolahannya diolah secara baik tanpa kimia atau campuran-campuran obat-obat pengeras seperti yang dilakukan oleh oknum-oknum yang tidak bertanggung jawab. Itu masih ditunggu oleh Polda, polisi dapur, bos. Nah, sudah hampir mendidih air yang akan kita buat ini, ramuan yang akan kita buat. Satu catatannya, airnya betul-betul sudah matang dengan baik. Nah, perlu saya sampaikan di sini, kita seorang laki-laki, kita seorang kepala keluarga, dan kebetulan alhamdulillah Allah titipkan ke saya, ke kami. Saya ini kepala kampung di satu kampung, di kampung Lampung Tengah ini. Ingat, ini bukan karena takut dengan istri, bukan. Dan ini bukan karena kita ada kalimat yang sosis suami atau istri, no, bukan. Tapi ini rasa peduli, rasa sayang kita pada keluarga. Jadi supaya tidak ada besar kepala di situ, rasa bangga di situ, atau sisi melemahkan di situ. Tapi disinilah bekerja sama, karena kita kenal dengan istri kita, mereka sudah dibesarkan oleh orang tuanya. Kita tinggal nurut, tinggal merintah, bikinkan kopi, makan, ke baju, istrikakan dan sebagainya. Dengan cara-cara sederhana inilah kita membalasnya dari bakti-bakti mereka selama ini. Perhatikan mereka yang bertanggung jawab 9 bulan penuh mengandung anak-anak kita, merawat anak-anak kita dan keluarga kita. Wajar bro, jadi rawat di takut sama yang Maha Kuasa, dengan orang tua kita, terutama ibu kita, itu aja. Udah. Nanti kita review. Ini siapkan sarangan teh biasa, masukkan. Ini sudah cukup pemirsa, sudah cukup tangannya. Kita bismillahirrahmanirrahim, kita masukkan di sini. Dan pastikan betul. Cukup. Ini tadi sudah selesai. Dan sekarang kita masukkan madu murninya, cukupnya saja.
kita pakai yang warnanya agak kemerahan. Ini dari tetangga kita beli. Yang kebetulan yang mau request madu murni yang asli dari hutan. Bedanya madu murni dan asli itu beda. Kalau madu murni ya ini madu murni dari hutan, tawon yang madu. Kalau madu asli kalau dibawa pulang ada piring-piring terbang, maksudnya itu jenek gitu. Punya istri lagi itu madu asli namanya. Kalau ini ngetesnya gampang, masukkan ke kulkas nggak beku dan sebagainya, itu madu murni. Kalau madu asli dibawa pulang ciri-cirinya banyak piring pecah, ada polda yang marah itu. 3 atau 2 sendok teman-teman, supaya bisa teraduk dengan rata. Kita masukkan ke sini. Nah, 1 dulu. Nah, ini pedas hangat. Jadi 3 sendok cukup. Sendok ya. Lagi. Agak semut. Kita simpan di tempat yang teduh nanti, yang sejuk. Buang bijinya, jeruknya. Ini masih panas sih memang, sudah tidak dengan pemanasan api. Ini panasnya panas. Dan silakan rekan-rekan, saudara-saudara yang punya masukan, saran dan kritiknya, tambahan untuk lebih membangun masyarakat kita supaya tidak gampang berketergantungan dengan obat-obat yang ada bersifat kimia. Silakan masukannya di channel saya, komen. Mudah-mudahan kita balas. Dan nanti kita diminumkan kepada keluarga kita, anak kita, atau istri kita, atau saudara kita, atau tetangga kita dengan kondisi hangat, bukan kondisi panas. Cukup kayaknya, jangan terlalu asam. Jadi sekian, terima kasih, salam sehat, salam hangat dari saya Muhammad Basarudin. Mohon maaf kalau konten ini ataupun saran ini berlebihan dan sebagainya, kami mohon maaf. Salam sehat, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam sejahtera.